Токио хулинче иртекен 32-мӗш Олимп вӑййисене Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ те хутшӑнать. Раҫҫей чысне хӳтӗлекен Елена Герасимова гимнасткӑна финала лекме темиҫе балл кӑна ҫитеймен пулин те паян вӑл килне тулли кӑмӑл-туйӑмпа таврӑнчӗ. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче маттур чӑваш пикине кӗтсе илме йышлӑн пухӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ, тус-тӑванӗсем, Еленӑшӑн чунтан пӑшӑрханакансем. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ҫамрӑк спортсменкӑна малашне те ҫитӗнӳсем тума, паянхи пек ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма сунчӗ. Токио хулинчи Олимп вӑййисем маншӑн пӗрремӗш пысӑк утӑм. Ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, ӑсталӑха туптама чи хӑватлӑ тупӑшу пулчӗ. Маншӑн Раҫҫей чысне хӳтӗлени пысӑк чыс, палӑртрӗ пике. Пӗчӗк кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн Елена тӗнче чемпионатне хатӗрленме пуҫлӗ.